Paljudes Tallinna koolides algas tänane päev leinaseisakuga Ukrainas hukkunute mälestamiseks. Samuti arutlesid õpetajad lastega Ukraina sõja teemadel ning kutsusid üles olema solidaarsed kõigi vastu olenemata rahvusest. Tallinna Haridusamet andis aga teada, et juba järgmisest nädalast alustavad tööd Ukrainas saabunud sõjapõgenike lastele mõeldud päevakoolid. Tallinna koolide klassijuhatajad ja aineõpetajad leidsid täna hommikul aega, et arutada klassis, millised tunded lastes Ukrainas aset leidva sõjaga seoses valitsevad. Tunda on loomulikult, et lapsed on segaduses, aga meil õpetajatena siis lasub selline moraalne kohus ja vastutus sellest, et lapsed saaksid oma tundeid jagada. Tallinna Saksa Gümnaasiumi ning ühtlasi ka Tallinna koolijuhtide ühenduse liige Kaarel Rundu pöördus aga hommikul koolipere poole põhiliselt kahe murega. Üks soovitus on olla allikakriitiline uudiste suhtes, mis Ukraina sündmusi kajastavad, ning teise probleemina on oluline rääkida ka pingete võimalikust ülekandumisest rahvuse põhiselt. Me ei saa kanda üle ühe režiimi tegusid oma kaaslastele, et nemad ei vastuta selle eest, mis on nii-öelda konfliktis algatatud, nemad ei ole selle algatajad ja me ei tohi teha liiga oma emotsioonide põhjal. Vene õppekeelega Lasnamäe gümnaasiumis, kus käib nii Vene, Ukraina kui Valgevene rahvusest lapsi, leppisid õpetajad oma vahel kokku, et jälgitakse pigem laste meeleolusid. Iga aine õpetaja oma tunnis küsib õpilastel, kuidas nad ennast tunnevad, mis emotsioonid neil on. Ja niimoodi ei hakka poliitikasse süvenema, räägime üldse õpilaste meeleolust ja emotsionaalsest seisundist. Minu enda klassis on väga palju venekeelsetest kodudest lapsi ja loomulikult ma püüan kõik teha, et ka nemad ennast mugavalt tunneksid ja ilmselgelt tunnevadki, sest me oleme juba käsitlenud kirjanduse tunnis läbi tekstide kõiki küüditamise temaatikad. Juba siis me saime aru, et vene keelt kõnelevad inimesed pole süüdi, kui diktaatorid on nii hullusti käitunud. Tänase päeva seisuga on kooliealisi lapsi Ukrainas Tallinnasse saabunud üle 400. Lähipäevil avanevad nendele lastele Tallinna koolide juures ka esimesed nii-öelda päevakoolid. Kus me pakume neile võimalust tegeleda haridusega, ehk õppimisega ja võimaldame lisaks sellele ka siis tegeleda neil Tallinna linnas huvitegevusega. Päevakoolid saavad olema kõikides linnaosades. Pajula hinnangul on ilmselt vaja ka lisatööjõudu. Kaare Rundu ütleb, et nende koolipersonal on Ukraina laste õpetamiseks valmis. Enne veel, kui ma jõudsin õpetajatele selle üleskutse teha, siis mul oli juba mitu õpetajat tulnud öelnud, et kui on vaja midagi õpetada päeva teises pooles õhtul, nemad on valmis ja seda oli tõesti rõõm märgata, et inimesed on nii abivalmid selles keerulises olukorras. Üle 800 Tallinna ettevõtte on avaldanud soovi pakkuda Ukraina sõjapõgenikele tööd nii kaubanduses kui turismisektoris. Töötukassa andmetel on praegu töökäsi puudu pea kõikides eluvaldkondades. Et ukrainlased saaksid töötamiseks loa lihtsustatud korras, peaks riik muutma võõrtöö kasutamise seadust. Eestisse on juba saabunud ligi paar tuhat sõjapõgenikku Ukrainast. Peale peavarju leidmise on oluline leida neile ka töökoht. Hetkel on Eestis ligi 10 000 vaba töökohta, mille täitmine oleks vajalik. Eestis on pikka aega juba tööjõu puudus olnud. Et selline suurusjärk 10 000 töökohta on sellised, mille täitmisega on tööandjad hädas ja selles ulatuses kindlasti tööandjate vaates oleks nende inimeste siia saabumisel ja võime korral siis tööle asuda positiivne mõju. Töötukassa on loonud ukrainlastele mõeldes eraldi töövahenduse keskkonna, mis on lisaks eesti keelele ka inglise ja vene keeles. Üle 700 ettevõtte otsivad töötajaid nii kaubanduse kui ka turismisektorisse, aga ka tarkvara arendusse. Selverisse on pöördunud kohalikud ukrainlased, kelle sugulased parasjagu põgenevad. Tööpõld on neile kaubanduses lai. Toidu valmistamine, toidu elektidesse panemine, kauba sorteerimine, kauba väljapanek, kõik sellised tegevused, mis vajavad asjade liigutamist, sorteerimist, laopoolel tegevusi, et kõik see töö on tehtav sõltumata sellest, siis, mis on töötaja emakeel. Praegu ei tea töötukassa, mis taust või haridus siia saabunud inimestel on. Lähinädalatel peaksid nad saama ajutise kaitse direktiivi alusel elamisloa. Seni ei saa aga kindel olla, kas nad saavad kõik vabad töökohad katta.
need inimesed, kes praegu tulevad, on väga teistsuguse profiiliga kui need ukrainlased, kes seni Eestis töötanud on. Praegu tulevad ikkagi valdavalt naised. Praegu sel hetkel töötukassa nende sellist täpsemat profiili hariduse kogemuse tausta veel ei tea, aga see ei pruugi tähendada, et need inimesed sobituvad just nendele töökohtadele, mis täna tööandjatel pakkud on. Kuigi töötajatest huvitatud ettevõtteid on hetkel sadades, siis ootavad ka nemad seda, et sõjapõgenikud saaksid elamisloa ja selle alusel eestlastega võrdsetel tingimustel tööle asuda. Tööpakkumisi Ukrainast saabunutele leiab töötukassa kodulehel. Tallinlased elavad üha kauem ja 80-aastaste inimeste osakaal kasvab pidevalt. Mustamäe, Lasnamäe ja Õismäe on need linna piirkonnad, kus elab kõige rohkem 80-100 aasta vanuseid inimesi. Kersti ja Jaak Sepandi on mõlemad sajandi viimases veerandis. Kersti tegutseb Mustamäe ja Tallinna eakate nõukogu töös. Igavuse üle kurta ei saa kumbki. Meie siia maale käime kontsertil, käime teatris. Mul on siingi käisin nüüd teist korda vaatamas viiuldaja katusel ja elu on nagu elu ikka. Ma ei oska öelda küll tõesti, et Mustamäel elu teissugune oleks kui kuskil mujal. Tallinn pakub minu jaoks küll igasuguseid üritusi, aga muidugi piisavalt, täiesti piisavalt. Mõlemad on liikuva eluviisiga. Jaak pealegi suviti Vändra maakodus. Jaak on teoreetiliselt Mustamäe vanemaid elanikke. 1962. aastal õppis ta tehnikaülikoolis ja elas ühiselamus akadeemia teel. Minu hobi on aiatöö ja tahaks ikka suvel alati Mustamäelt oma suvekodusse. Tallinnas ongi Jaakaid kõige rohkem Mustamäel ja Lasnamäel. Mustamäel on näiteks naisi vanuses üle 83389, Lasnamäel 4150. Mehi on vastavalt 1518 ja 1463. Mida linn saab omalt poolt väärikas eas inimestele pakkuda? Häirenupp on väga hea teenus, ennetav teenus eakatele ja puudega inimestele, mis pikendab elu oma kodus, sest annab kindlust, et kui miski peaks juhtuma, siis on kiiresti võimalik abi osutada. Ja hiljuti me liitusime ka väga sellise liigutava toreda projektiga, mis aitab leida eakatele üksike eakatele kaaslast. Bettina Peskina sõnul on kõige targem eakatel pöörduda otse linnaosa sotsiaalosakonda. Sealt osatakse kõige paremini nõu anda. Tallinna raekojas ajalooliste võlvide all saab alates homsest kuulata ehedat keskajast pärit muusikat. Raekoja esmamainimisest möödub tänavu 700 aastat ja seda tähistatakse kontsertsajaga Tallinn Fiit Reval Raekoda 700. Homme 8. märtsil toimub naistepäeva erikontsert. Tallinna Raekoda kuulub Euroopa vanimate hulka. Kuigi hoone on ilmselt veel vanem, möödub tänavu 700 aastat Raekoja esmamainimisest 1322. aastal. Selle auks on plaanis korraldada mitmeid keskaegse muusikakontserte. Muusika traditsioon on peaaegu sama vana kui Raekoda ise siin Raekojas. Esimesed märkmed muusikutele tasu maksmise kohta ja Rae poolt antud turbekirjad samamoodi pärit 14. sajandist. Ja Rael on olnud ka palgalised muusikud, nii et Raekoda on olnud tuntud kontsertide andmise koht juba varasest keskajast. Kontsertsari hõlmab 3 esinemist kevadel ja 3 sügisel. Lisaks toimub Raekojas märtsi keskpaigast ka mitu teatruminäidendit. Esimene kontsert toimub aga juba homme. Naistepäeva auks korraldatud avakontsertil esitatakse prantsuse helilooja Elisabeth Jacquet de la Guerre teoseid. Me mängime 18. sajandi nais helilooja teosed. Ta oli prantsuse õukonnas selline imelapse staatuses. Ta oli selline päris väike tüdruk, kui kuningas nautis tema klavessiinimängu. Ta jõudis välja ikka ooperikomponisti seisusesse, et temast on hästi palju muusikat. Kõik teosed kantakse ette samasugustel pillidel, nagu keskajal kombeks kasutada oli. Pillid pakuvad tämbrite paraadi, mida tänapäeval naljat enam ei leia, kuna need polnud veel aretatud suurte saalide täitmiseks. Kui Raekoja piltvaipu ja nikerdus ja neid kunstiteoseid uurida, siis leiab siit isegi neid samu pille, millel mängitakse, sellepärast, et
et neil kontsertidel mängitakse ajaloolistel pillidel või nende koopiatel. Kõigil varajase muusika austajail tasub jälgida Tallinna Raekoja kodulehte, kuna sündmuste kava täieneb jooksvalt. Ka homse kontserdipiletite info leiab sealt. Paljud Ukraina sõjapõgenikud on kodumaalt lahkudes kaasa võtnud ka oma lemmikloomad. Seda silmas pidades on Euroopa Liit ukrainlaste jaoks leevendanud lemmiklooma ühest riigist teise viimise reegleid. Ka Tallinnasse on jõudnud juba kümneid koduloomi ning hetkel on Ukrainas siia poole teel ka bussid varjupaiga loomadega, kelle meie loomakaitseorganisatsioonid ise on appi tõtanud. Loomakaitseorganisatsioon Nähtamatud loomad saatis reedel kaks abibussi Ukraina piiripoole teele, et päästa kohalikes varjupaikades olevad loomad. Teekond on olnud keeruline ja täis takistusi, kuid hetkel on esimene bussi täis koeri teel Tallinnasse. Üks päästeoperatsiooni tiimi liige sõitis ka Ukrainasse Lvivi. Sisennes üksinda sõjakoldesse, et tuua sealt loomad ära, mis on erakordselt liigutav ja õige asi, mida praeguses olukorras teha selleks, et aidata neid loomi. Keeruline on see, et kuna need koerad tulevad kolmandast riigist, mis ei ole Euroopa Liidu liikmesriik, peavad nad Eestis kohe minema karmi karantiini, suhtleme selles osas põllumajandustoiduametiga, olukord on väga kriitiline. Varjupaiga loomade jaoks muudab olukorra keerulisemaks see, et neile ei ole Euroopa Liit leevendanud liikumise nõudeid. Küll aga kehtivad leevendused Ukrainas saabuvate põgenikega kaasas olevatele lemmikloomadele. Kui lemmikloom on vaktsineerimata või ei oma dokumente, lubatakse nad siiski omanikuga koos riiki sisse. Sõjapõgenikud tulevad ja ka mitmetel neist on, või paljudel neist on kaasas ka lemmikloomad, ehk ka pereliikmetena, keda siis tuleb ka aidata. Ja siis koostus Euroopa Liidu liikmesriikidega on vastu võetud otsus, et jah, need tingimusi me leevendame. Muidugi võttes tarvitused kõik abinud selleks, et ikkagi ka oma inimesi ja ka koeri kasse kaitsta võimalik ohu eest. Koduloomad, kes ei vasta nõuetele, isoleeritakse, kuni vajalikud vaktsiinid ja tervisekontroll on tehtud. Ka Tallinna loomade varjupaik on Ukrainas saabuvatele loomadele valmis abikäe osutama. Inimesed, kes on Ukrainast koos lemmikloomadega tulnud, saavad varjupaigas toiduabi, lemmikloomatarbeid ja vajaliku nõu. Hetkel olemegi tegelenud siis juba kolme kassiga, kes vajasid abi. Et üks neist siis vajas abi kliinikusse mineku näol, et noh, pikk reis oli selja taga ja kassil olid ilmnenud tervisemured, et sai lahenduse ja kõik läks hästi ja kaks kassi siis, kes tulid ka hiljuti siis, neil oli 9-päevane reis Kiievist Tallinnasse ja nemad siis vajasid hoiukodud. Ukraina loomade varjupaigast päästetud loomadele hakatakse Eestis otsima uut turvalist kodu ning samuti ka neile kassidele koertele, kes tulid koos omanikuga, kuid kelle omanik ühel või teisel põhjusel ei saa enam ise oma lemmikud pidada.